Биллиилээх норуот эмчитэ, алгысчыт, суруйааччы Владимир Кондаков төрөөбүтэ бэлиэ сылын иитинэн араас хабааннаах тэрээһиннэр бараллар. Кини төрөөбүт нэһилиэгэр Бүлүү улууһун Дьөккөнүгэр Саха итэҕэлэ диэн научнай-практическай конференция буолла. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр араас талааннаах дьоҕурдаах дьон төрөөн-үөскээн олорор, олорон да аастаҕа. Биир оннук киһинэн медицинскэй, психологическай наукалар доктордара, профессор, норуот эмчиттэрин ассоциациятын төрүттээччи, учуутал, поэт, ырыаһыт Владимир Алексеевич Кондаков буолар. Кини сүдү талааныгар сүгүрүйээччилэр Бүлүү улууһугар киэҥ хабааннаах тэрээһиннэри ыыттылар. Ыччаттар сайдар кэскиллээх бэйэлэрин төрүт итэҕэллэрин, төрүт тылларын-өстөрүн, төрүт үгэстэрин илдьэ сылдьалларыгар, норуот буоларыгар быстыбатыгар улахан үлэни Владимир Алексеевич үлэлээтэ. Бу кини үөрэппит үөрэнээччилэрэ, тэрийбит оскуолатын института күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии сылдьар. Владимир Алексеевич төрөөбүт-үөскээбит Дьөккөнүгэр «Саха итэҕэлэ» диэн ааттаах научно-практическай конференция буолла. Улуу Айыы Ойууна, Аар Айыы итэҕэлэ уонна үөһэттэн үөттэриилээх айылҕатын айдарылаа диэн үс хайысханан ыытылынна. Манна бэрт интэриэһинэй дакылааттар ааҕылыннылар, презентациялар көрдөрүлүннүлэр. Норуот эмчиттэрин ассоциациятын президенэ Августина Яковлева уонна бу ассоциация солбуйааччыта Тамара Тимофеева Владимир Кондаков төрөөбүт Дьөккөнүгэр алгыс түһэриилэрэ туспа ураты сиэр-туом буолла. Бүлүү куоратыгар Олоҥхо дьиэтигэр нэһилиэнньэни Бүлүүтээппит колледжка студеннары кытта көрсүһүүлэр буоллулар, киин библиотекаҕа Айыы ойууна уонна Сахаларга бухатыырдар бааллара дуо диэн кинигэлэр сүрэхтэниилэрэ буоллулар. Владимир Алексеевич Кондуковы кытта мин бэйэтин кытта илэ көстөн, табаарыстаһан, кэпсэтэн билсибит киһим, бииргэ алтыспыт киһим буолар. Бу кини үлэтэ туох да сүрдээх киэҥ, соҕотох киһи диэтэххэ, кини үлэтэ сыалай биир биэһэнчэ сүүсчэкэ үлэһиттээх институт үлэтин оҥордо диэммин сыаналыыбын. Айылҕатынан айдарыылаах, туспа эйгэлээх Улуу Айыы ойууна Владимир Кондаков сахатын норуотугар суруйан хаалларбыт үлэлэрэ салгыы үөрэтиллиэхтэрэ, үүнэр ыччаты да иитиигэ туһаныллыахтара. Онтон төрүттээбит ассоциацията саха тыыннаах сахабыт дьонугар туһалыы, үүнэ-сайда туруо. Саха Бутусов, Николай Солдатов, Юрий Рожин, Саха телевидениетэ, Бүлүү.